Hnub no tuaj plob no, plob tuaj yos tua npua teb. Tuaj txog qhov no ib co npua teb tshom no mas liab ploog xwb, tshom tej kwj ha no, tshom tej no los rau tej no, tshom tej no. Tim lub hav tsawb tid tuaj no ntsia tid mas tshom liab ploog tid xwb, thiab tim tej thaj nqeeb tid na. Qhov no mas muaj zaub nyuj tshaj, zoo yus nyuj kawg no. Ob peb lub roob nqeeb no mas zeeb nrov rhev xwb. Tshom tshom ua tom no. Cia seb ib tshim li muaj li cas mam thaij rau nej saib nej tsoom phooj ywg na. Nej cov nyiam caum thiab nyiam nyiam saib, caum caum kuv los txog tav no na. Tsis khoom thaij movie thiab tsis khoom thaij rau nej saib lawm. Ces niag npua teb loj loj tom koj twb los tshom no tag mam mus ua tom koj. Tsis nyuam qhuav tshom ib qho tshiab tshiab thiab las. Tshom tshiab tshiab, qho tshiab tshiab nyob twg? Kuv lub hnab nyob twg? Tshom tshiab tshiab no. Tshom lub hom iav no. Tshom liab ploog. Tshom kiag tshiab tshiab no, tshom ib thaj tshiab tshiab tod ces los tod no. Thiab twb muaj ib niag Hmoob tuaj xyuas thiab, niag Hmoob los zaum tod. Tim twb los tsuj tsuj tej no rau qhov oom, thiab tsuj tsuj cov npua tshom no lawm. Cov npua no khiav twg tag ne? Niag ncua qaub saum koj mus lov cov ntsuag sau los ncaj siv sau. Thiab kuv saib zoo nkaus yog niag thaum tag nag zaum koj thiab mas ho hneev taw xwb qub thiab na, twb raug nag nag na. Qhov koj nag nag qhov tom koj, kham nag cov Hmoob tseem nyob saum hav xyoob saud. Nyob saud tim hav tsawb tid tshom liab ploog tid, tshom hav xub. Mus tom koj mas yuav nqis puag hauv tiaj kaus nyuj, yog tsis nqis rov qab nce tau hav xyoob lawm. Ua, tej tus wb pom nqis tshiab tshiab tom qab ke hauv hneev me me na, tes ob com peb com. Qhov no mas lam zog yus lub teb chaws mas cab cov nyuj tuaj nyob no tes mas ntuj. Thiab yog nyuj no nws ho tsis noj thiab yom, tso rau yom. Ntshai noj thiab yog. Qub tid, thaum cov npua nyob nrad mus tshom tid tshom liab ploog tid. Mam yim tua, tua kiag ntawm niag tsawb qhov tshom liab liab na nws tua. Tsaus ntuj, tsaus ntuj nws tsom nrov ri ri ruag ruag ces tsom teev tid ces cuag pab nyuj no mas koj pom ne. Ces nws twb ho tias nws twb mus saum roob saum ntej tshub sab tod tuaj ntshe tsis ua saib ib tug nyob tod, dhia nrov npeeg nrad ces cov ntawd thaj pom no. Cov ntawd thaj pom tias tsom kiag niag loj loj ntawd teg, niag loj loj vau hlo ob teg nkaus. Thiab thaum ntawd mas phab ntawd kub hnyiab du du. Muaj ib zaug ib leeg zaum zaum saum roob saud los tom cov zes tod los tom lub roob tod kub hnyiab, xyoo ib los hauv los liab ploog thiab los yeej nqis tuaj mus tua, paj loj kawg. Cov npua ntshai xyoo ntawd yog muab fav ntawd ntshai pla xyoo ntawd tag ho, thiab tsis ua npoj ho. Tawg kiag koj nce dhia, nyiam dhia nyiam. Cas ob hnub zaum ib qho koj txhawv dej kuj tsis txhawv li thiab. Tshom kiag qhov no tseem tshom tshiab tshiab na qhov no. Qhov no tus hneev ib pom sab tom koj na qhov no. Qhov no thiab qhov tod. Li kiag ob teg no. Nws mus ib ob hnub nws kuj nco ntsoov rov qab los ua li yom. Qhov no mas nws txoj kev, ua pem no tiag.